Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana tenke respeita inisiativa Prezidente Repúblika ne'ebé autoriza loke bazár iha Palásiu Prezidensiál, maske tuir loloos labele. Atuál Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o ninia observasaun ne'e ba jornalista sira relasiona ho Prezidente Repúblika ne'ebé loke atividade feira iha arredór Palásiu Prezidensiál, maibé sei atu mai sobu fali. Nia rekoñese, Palásiu Prezidensiál la'ós fatin atu hala'o bazár, Palásiu Prezidensiál dignidade institusionál, no la'ós dignidade pesoál, nune'e Prezidente labele halo atividade tuir nia hakarak, uza Palásiu Prezidensiál hodi hakiak animál no loke atividade bazár sira. Enkuantu kona-ba intervensaun husi SEATOU, ne'ebé konsege sobu tiha negosiante sira-nia barraka oan, líder nasionál ne'e dehan, loloos labele, tenke respeita, tanba ida-ne'e inisiativa Prezidente Repúblika nian. Primeiru, SEATOU hanoin katak ninia servisu mak ida-ne'e. Prezidente hanoin katak nia bele halo buat hotu. Ida halo tuir nia hakarak. Lakon kontrolu ida. Ne'e rai ne'e, ne'e hatudu mai ita mós, katak ita moris iha problema nia laran. Problema institusionál. Problema de políticas públicas. Problema de execução das políticas. Prezidente kontra fali Sekretáriu de Estadu ida. Prezidente devia bolu Primeiru-Ministru dehan saida ne'e. Sekretáriu de Estadu ne'e la'ós nivel para nia mak atu ko'alia kontra. Mas nia atu halo buat ne'e tenke iha koordenasaun. Ha'u la'ós dehan nia halo ne'e, Sekretáriu de Estadu halo ne'e loos. Mas ha'u mós dehan Prezidente labele hanoin ke saida mak nia halo, ema ida labele book. Deskoordenasaun de'it lae, dezorganizasaun institusionál. La iha organizasaun, la iha kultura do Estadu. I depois halo fali Palásiu do Prezidente ne'e sai bazár fali ne'e halo sá. Hakiak animál to'o, sai bazár, sai buat hotu. Karik inisiativa, halo fatin seluk, buka. Agora, SEATOU mak hamoos tiha rai sorin, sá halo sorin. Ba halo bazár iha laran li'ur. Palásiu, dignidade palásiu ne'e institusionál, la'ós pesoál. É dignidade institusionál. I fatin ne'ebé de'it Palásiu Prezidente nian, i dignidade ne'e institusionál. Instituisaun ke la'ós tanba ha'u gosta hatudu katak ha'u besik liu ba povu, prontu, hatama povu iha ha'u-nia kuartu. Ne'e la loos. Buat ne'e la'ós palásiu laran, buat ne'e liur. I muru liur. Nia la tama ba palásiu laran. Maibé, nia mós devia iha respeitu uitoan, atu nia hatene katak ne'e inisiativa prezidente nian. Buka informasaun uluk. A verdade é que ne'e palásiu prezidente nian iha muru. I laran ne'e nia la tama. Antes ne'e, iha loron 17 fulan Dezembru ne'e, Prezidente Repúblika organiza Feira Nasionál ne'ebé loke iha arredór Palásiu Prezidensiál nian ba povu, hodi selebra loron boot Natál, maibé hetan sobu husi SEATOU, nune'e konsege mosu preokupasaun públiku, liuliu grupu negosiante sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.